Hmaisa bik ah tuizan caan rei tak thlacamnak ih kan rak hlan rero mi hmang thei dingin lam in hruaitu kan Pathian si ruangah min thangṭhat um seh. Amen. Cun lungawi thu ka sim duh ih, hleice in ENM committee zate tlunah tuiṭum ah hi special program ah in duhsak ih caan in rak vauhnak parah khan ka lungawi zet. Cuihsin tuizan ah hinah inn lamah tavuah hi thei in si ko nain, tikcu caan pen hmun rori ah tlan ziangtimaw zat ra teltu nan zate tlun par khalah ka lungawi zet timi kha ka run sim duh. Cule thawk lam kha kan cet kha rung ti vovo ih, tulai hi tluang zet nain tuizan kan zir dingmi subject hi Satan ih a duh lo zetmi si. Ziangahtile Thupuan cabu hi Satan ih a khualtlawnnak, a tawpnak pholangnak a si ruangah le Pathian ih nasa tak ih a nehnak a si ruangah Satan hin himi Thupuan cabu zir ding le Thupuan thawi pehpar aw in siar paih lo ding hin tam tak hna a ṭuanmi si ih, tuizan khalah khan thawk lamah a run bei vovo zo ih, sinain zumtu pawl in nasa tak thla kan rak cam ih, Pathian program tel ih tunah takin kan thawk thei ding ka lungawi zet. Cet lam, live lam in rak kilsaktu le rak tawlrelsaktu par khalah ka lungawi zet si timi kha hmaisa ka run rel duh. Sile kan caan hi tu 9 tinah ding minute 5 hrawng a duh ih, 8:30 ih thawk si ih, cule a ban lam kha cu kan tat um lo a si ih, keimah caan ka run zoh ding ih, a remcaan dandan hrawng khan run bang ding ka si ih, ziang khal le in sau tein rei cu rei lo ding, 1:15 hrawng si ding ih, cumi cu tla cu kim thei lo tla si men thei. Caan pe rak ngaitu nan zate tlunah ka lungawi si timi kha ka run sim nal duh sal. Sile, Thupuan tuizan hi sermon vek si lo ding ih, a zir ih zir deuh si ding ih, whiteboard ah tlan kan suai phah phah ding ih, Bible cang tete tla ṭulnak kan khen phah phah ding ih, keimah tak kha in zoh lem loin ka aw sawn kha nan rak ngai ding ih, cuihsin whiteboard ah thupi ka timi tete pawl kha ka run tarlang ding ih, a tisik deuh hi outline deuh vek kha cun ENM committee WhatsApp group ah kha cun kan rak thlah zo ih, cumi kha nan rualpi nan duhmi, nan share-mi kha nan rak share sawng thei. Cahmai 34, zirhnak ding hrang outline ih tawi zawng te nganmi si, a siar siar cu nan fiang lo ta si men thei. Cule tuizan ah khami kha a zaten famkim in kan daikim man lo ding, ziangahtile minute 40, 45 hrawng kha zirnak taktak ih kan luh ding caan a si ruangah, a tisik cun kan lut man lo ding. Sinain kan theih ṭulmi, asilole a tlangpi thu ih kan theih dingmi awm hrawng kha cu run thai kan tum deuh ding. Sile kan thawk mai ding. Hmaisa bik ah Thupuan, Thuphuan timi a sullam. Tunah Bible kan siar ih Thuphuan kan ti kan siar rero ih a sullam kan Lai ṭong in Thuphuan si ko nain kan Lai ṭong lala hman in a sullam hi sut aw sehla a thei cu kan um lo ding cu ka ti ngam lo ih, asinain a san ngai taktak Thuphuan ti cu ziang hnga si? Tin sut aw hnik sehla, in sut pang ke ti, khuadang vek rak tang maw, ballpen tla vek rak sar tir maw vek tla kan um men thei. Na tuizan cu a sut zong lo sut lo ding ih, a mualpho tir zong in kan ti lo ding, hi tawkte hmun ihsin thei tawk kan run sim pek kan tum ding. Thuphuan timi kha pakhatnak ah Thuphuan sullam lang thei lo le aw. A dum sawn ti aw. Hi a eng ziang lo le thim tuk lala fawn ih, khuisa ka run ziang lo sal ding. Thuphuan sullam, Thuphuan ih a sullam ziang hnga si? A Mirang lam kha cu kan run thai lem lo ding ih, hlip asilole a dang tampi um nain tuizan ih ka lak duhmi te kha hlip, umzia cu khuhmi hlip maw lo le ong tinak si. Mirang cun unveiling ti si. Thuphuan timi cu ziang si ti le khun hlip a si lo le ong, khuhmi hlip, lo le puanzar ong, puanzar khuhmi hlip, cumi kha hmuhsak si. Cucu ziang hnga si ti le Pathian in Johan hnenah midang ih an rak hmuh thei lomi, puanzar ih a khuh awmi, puanzar khuhmi phenah ziang a um timi profet dang le midang pawl ih fiang tuk ih an rak hmuh thei lomi kha Pathian in Johan hnenah khan mi hmuahhmuah ih hmuh thei dingin ong thlang aw a tinak thawn bang aw si. Curuangah Johan in Thupuan cabu a si lo le khai puan vek ih khuhmi kha a onnak kha si. Tahṭhimnak kan sim a si le tunah leilung tlun milar, bawhlung si thiam ti vek pawl, a si lo le miropi te pawl khi an milem, an yuktuh tumpi khi piahte pakhatkhat ti vek ah khan piah puan nei si le khami ah khan puan in an khuh ih minung an kim ih program an thok an man cia le cumi kha an vun hlip ih cui milar pakhat ih yuktuhpi kha um ih zan beng vualvo vek khan Pathian khal khan hi Johan hnenah puan ih rak khuhmi, hmuh thei lomi thil kha a run onnak a si lo le puanzar a run hlipnak kha si. Cumi puanzar Pathian in a vun hlipsak tikah Johan in thil pathum a hmuhmi um. A si lo le Pathian in Johan kha puanzar hlipmi phenah khan thil pathum a hmuhmi um ih a pakhatnak ah pathum Pathian in a hmuhtir. Pakhatnak ah cun a lang maw? Jesuh ih ropit sunlawinak a zate ka ngan cawk lo ding maw? Kan outline ah khan a um ko. Jesuh Khrih ih ropit sunlawinak kha pakhatnak ah Pathian in Johan hnenah khai puanzar khuhmi a on tikah khan a hmuhmi si. Cumi cu Johan in leilung tlunah Jesuh Khrih kiang ih rak um rei bik, Jesuh Khrih ṭaangnem rak neihtu bik, Jesuh Khrih biatamtu bik, kawmtamtu bik a si nain a ropit sunlawinak a zate rori in a thuam awknak kha Johan in a rak hmu dah lo. Matthai 17 sungah hmel danglamnak tlang ahcun Peter, Jeim le John an tel ko nain khami hnak ai in nasa sawn, turu sawn le ropi sawn ih Jesuh Khrih ih phuanlang awknak amah bulpak rori cumi kha a hmuhmi si. Cucu Jesuh Khrih amah rori. Cuihsin a dang a hmuh lehmi cu, Jesuh Khrih sung kan hmuh lehmi cu a huham. Huham cahnak a si lo le a program. Himi hi Jesuh Khrih amah rori a huham cahnak, thihnak ih thawhsalnak pawl maw? Tuihsin a program, Jesuh Khrih in program a neihmi pawl kha pakhatnak ih hmuhmi si Pathian in. Pahnihnak ih hmuh lehmi cu ziang si ti le Kawhhran pasarih. Kawhhran pasarih pawl ih an sunglam nun kha, an sinak taktak, an thlarau dinhmun, an sunglam nun muril kha Johan hnenah Pathian in puanzar a on ah khan a hmuhtirmi si. Curuangah kawhhran pasarih, cumi ah kawhhran pasarih pawl ih an thlarau dinhmun, an sunglam nun dinhmun si. Curuangah tuihsun ah kanmah khal sehla zumtu mi piangthar kan si, kan dinhmun, kan sinak taktak hi ziangmi ha si ti hi Jesuh Khrih in thei fiang zet. Mei vannak tung pasarih karlak ah Jesuh Khrih a ra ti maw? Curuangah cui mei vannak tung pasarih cun ziang si ti le cu kawhhran pasarih kha hmuhsakmi si. Cumi kawhhran pasarih lakah Jesuh Khrih a vak ih kawhhran pasarih pawl ah khan panga kha Jesuh Khrih in a demnak um si. Pahnih lawng a fak. Aw, cumi pawl kha. Cu thlarau lam ih kawhhran, khami san lai ih kawhhran pasarih pawl ih an sunglam nun, an sinak diktak, Farisai pawl an sualnak a phorh vekin hinah Jesuh Khrih in a phorhnak thu kan hmu. Cumi cu bung 2, bung 3nak sungah khan kan hmu ding. A tluntu hi bung 1nak si. Cule a neta bik ih a pathumnak ih a hmuh lehmi cu ziang si ti le khun hmailam thil thleng ding. Hi thuhmaihruai maw? Hmailam thil thleng ding si. Cumi hi bung 4 ihsin bung 22 tiang, Thupuan bung 4 ihsin bung 22 tiang. Himi cu bung hnih le bung thumnak. Cu bung khatnak. Curuangah Thuphuan timi cun puanzar a rak hmuh thei lomi puan hmai khuhsakmi vek kha Pathian in a onsak. A onsak tikah ka run non ta ding. Johan in hnenah Pathian in thil pathum a hmuhtir. Cumi cu Jesuh Khrih a sinak diktak, leipar ih Bethlehem ih rethei harsa zet le sal dinhmun le vakvai rero dinhmun, harsatnak dinhmun Jesuh Khrih kha si loin, Jesuh Khrih a ropitnak, a sunlawinak bung 1 cang 18nak pawl ah kan hmu. Ka rak thi dah ih tuah cu ka nung sal ti vek pawl maw? Cuihsin kan vun siar ve sile khun Johan in a hmuh tikah a kehram ah mithi bangin ka bawkkhup ih ka tlu si a ti. Ziangahtile Jesuh Khrih ropitnak kha a maksak tuk. Ni eng laitak fang, a en laitak fang kan zoh vekin a zoh ngam lo ih, Jesuh Khrih ropitnak kha a nasa tuk ruangah kha Johan kha mithi bangin a bawk ih a tluknak si. Curuangah bawkkhup nun a lang. Curuangah Pathian ropitnak kan hmuh ahhin a kehram ah a tluk si. Kan rak ti ve ṭungṭo, kan rak hngal ve ṭungṭo hi Pathian sunlawinak kan hmu taktak lo ruangah a si. Cuihsin a pahnihnak hmuh lehmi cu kawhhran pasarih ih an dinhmun si. Cumi cun tu san lai zumtu zate thlarau dinhmun phun sarih kha in hmuhsak. Pasarih sungah pahnih lawng a lawm. Cumi cu Smyrna kawhhran le Philadelphia kawhhran lawng si. Efesa, Smyrna, Pergamon, Thyatira, Sardis, Philadelphia le Laodicea. Cumi kawhhran pasarih ahhin pahnih lawng a lawm si. A pahnihnak cu Smyrna kawhhran an si ih, annih kha harsatnak a tuarmi kawhhran an si. Neta le ka run lut lai ding ih, cuvekin ka tan hrih phot ding. Panga kha a dem hai, pahnih kha lawm hai, kawhhran pasarih sungah. Cun a pathumnak ih Pathian ih a hmuh lehmi cu hmailam ra thleng dingmi, cumi cu bung 1 cang 19nak khan fiangten a run ngannak kan hmu. Cumi ah hmailam thil thleng ding Pathian in Johan hnenih a hmuhtermi pawl, cumi kha Thuphuan timi ih a sullam cu si. Himi tiang kha kan fiang maw ka thei lo. Kan fiang tio. Tui tawh a to pawl kan fiang kem? Ok. Sile, Thuphuan cabu kha hitin a tlangpi thu in hitawk bung 1 cang 19nak kan zoh sile, ṭhen thum in in run ṭhensaknak kan hmu ih, hinah um zo, um lai, um leh ding, tiah Thuphuan bung 1 cang 19nak kan siar sile a run ṭhen. Cucu bung khatnak si, cuihsin bung hnih le bung thum, bung li sin bung 22. Himi kha amah Pathian rori in Baibal sungah khan a run ṭhennak kan hmu. Kan vun siar ta pei khami kha. Bung 1 cang 19nak ah na hmuh zomi thil pawl, na hmuh zomi thil pawl le a um rero laimi thil pawl, bung hnih bung thum, kawhhran pasarih, thlarau dinhmun phun sarih. Tuisan khalah zumtu kan zate hi, mi piangthar zaten, Khrih kawhhran zate hi, hi phun sarih sungah hin kawhhran pasarih, thlarau kan dinhmun kha phun sarih in a ṭhen theih thluh si. Cumi kha kan thlarau nun nasa tak ih kan check awk, kan dinhmun kan sinak kan check awk duh ih thlarau lamah ṭhangphawk ah kan duh sile Thuphuan bung hnih bung thumnak hi a nasa ten kawhhran pasarih thu khi kan siar ding. Tuihsin lehhnu ih a um dingmi thil pawl kha ngan aw i ti a si. Curuangah Pathian in a um zomi thil a hmuh ih, a um lai reromi thil khal a hmuh ih, cun a ra um lai dingmi, cumi cu bung 4 ihsin bung 22 tiang, cumi thil pawl kha ngan aw a ti. Curuangah Pathian kha Johan hnenah phuang lang aw ih, Johan ih hnenah thil pathum kha a hmuhter. Jesuh Khrih ih ropitnak, sunlawinak, cuihsin kawhhran pasarih thlarau lam ih an dinhmun, a lenglang dan si lo, an sunglam dinhmun kha X-ray a tuahsak. Cuihsin a pathumnak ah hmailam ra thleng dingmi pawl, a program pawl kha a sim. Curuangah Jesuh Khrih hinah amah rori bung 1nak ah a huham cahnak, cucin a program pawl kha hinah kan hmuhmi si. Cumi kha thuhmaihruai tuizan ah thuhmaihruai kan nak sisehla. Cumi si ruangah hinah hin kawhhran kan zaten tuizan ah hin hi Thupuan cabu hi kanmah thawn a pehpar aw. Pahnihnak ah kan thuhmaihruai kan zir leh ding ka duhmi cu ziang si ti le, ziang ruangah Thupuan kan zir a ṭul timi kha thusuhnak pahnihnak sisehla. Hinah Thupuan sullam kan thei zo ih ziang ruangah kan zir a ṭul? A sau tuk ding ih ziang ruangah ti vek a rung ngan ding ih. Pakhatnak ah cun kuat 2 Timote bung 3 cang 16nak ah Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhum ih pekmi an si ih, zirh-awknak ah siseh, kawk-awknak ah siseh, remṭhat awknak ah siseh, dingfelnak hrang, zirh-awknak hrangah siseh, hlawknak a si a ti. Curuangah Semtirnak ihsin Thupuan tiang hi kan zir a si le hlawk, kanmah a zirtu hrang hlawknak a si ti ruangah Thupuan cabu khal hi tel ve si. Curuangah Thupuan cabu kan zir a ṭulnak san si. A pahnihnak ah Thupuan bung 1 cang 3nak ah thluasuah a siartu, a ngaitu, a thluntu kha thluasuah pek a tiam. Ziangahtile hinah Thupuan bung 1 cang 3nak kan siar si le a siartu hnenah thluasuah pek ding a tiam si. Pahnihnak ah a ngaitu a ti. Tam takin ziangruangah Thupuan kan siar lo ti le khun ka theithiam lo kan ti. Pathian in Thupuan hi theithiam ding ih in fial lo. A ṭha tuk himi te hi ngai. Pakhatnak ah na siar ding. Siar rero ding, na theihthiammi kha a um ding. A zate na theithiam lo ding. Ziangahtile symbol hlir, sign hlir si Thupuan hi. Ki pasarih nei ti vek pawl maw? Arsi pasarih nei ti vek pawl, pasarih pasarih a tam zet si. Ki 10 nei ti vek pawl, lu 10 ti vek pawl. Sinain a siar cu kan siar thei. Ca siar thiam paoh cun kan siar thei. Ca ka thiam lo kan ti khal le pahnihnak ah mi siarmi, mi simmi kan ngai thei. Thluasuah pek ding si. Pathumnak ah thluntu a ti. Thupuan a theithiammi pawl lawng ka thluasuah ding ti lo. Theithiam a tel lo himi kan zoh si le. Ka vun siar ding Bible kha. Lo le ka duhduh ka sim ah tla an nei pang ke. Amah a nganmi rori kha. Thupuan bung 1 cang 3nak ah a siartu le hi simkhawlnak thu pawl a ngaithlatu le a sung ih nganmi cuih thu pawl a thluntu cu mi thluasuak an si a ti. Ziangahtile ti, caan a nai zo a ti. Kan caan a nai zo si. Tuihsun ah Satan in in bum hi cu in bum neh nasa si. Kan boruak kan tikcu caan ziangkim hi kanmah le kanmah tla hi thi thei dingah kan ruat aw lem lo. Rapture maw, hmailam thil thleng ding maw, hi tla hi cu kan thinlung ah um dah lo, kan ruat dah lo lo mi si. Asinain Bible in ziangah siar in fial, ziangah ngai in fial, ziangah thlun in fial ti le caan a nai zo ruangah si. Caan a nai zo ruangah a siartu le a ngaitu le a thluntu kha mi thluasuak an si a ti. Curuangah kan siar ding, Bible in fiang in fial lo. Kan fiang cu ṭha tuk, kan zir ding, fiang ding cu kan zir ding. Asinain a fiangtu a ti lo. Curuangah kan siar rero ding ih mi simmi khal kan ngai rero ding ih kan fengmi sunsun kha kan thlun ding si. Kan fiang thluh lo ding Thupuan hi. Asinain kan fiang thluh lo ruangah si le kan siar lo ding maw si? Si lo. Ziang thawn a bang aw ti le ngasa i vek si. Ngasa khal a ruh a um ih a tit a um cu. A ruh kha kan hlon, kan hlon, kan hlon ih a tit ṭha te lawng kan ei si. Cuvekin Thupuan bu kan siar khalah hin ngasa i vekin kan ei ding. Kan fiangmi kha kan thlun rero ding. Kan fiang lomi cu ngaruh a kap ih kan hlon ih kan ret vekin Na fiang lomi kha cu na tan vivo ding, na siar vivo ding si. Cule a san, a result cu ziang si tile Pathian thluasuah kan dong ding si. Pathian thluasuah hi pastor in Pathian lo thluasuah seh ti men le hi thil kan cawi awk ti vek i kan va lungawi ve, Pathian lo thluasuah seh timi a man a ol tuk kha cu. Thluasuah um lo cu ka ti lo. Asinain cu hna ai bawng tam deuh ngah kan duh si le, pakhatnak ah siar, hnihnak ah ngai, fiang a ṭul lo. Fiang lo kha a ṭha ka tinak si loin Bible in fiang kha, a fiangtu kha thluasuah pek a fial cuang lo ruangah kan ngai ding, thumnak kan thlun ding si. Cu ruangah Thuphuan kan zirmi si lo le Thuphuan bu kan siarmi hi ngaingai te cun a dik ah cu kan thlun dingmi si. Thuphuan sung i in simmi, ralrin in timi pawl kan ralring ding, tuah un timi pawl kan tuah ding, thlun dingin kan ready ding si. Cumi kha thuhmai ruai si le sela, ziang ruangah kan siar a ṭul, kan zir a ṭul ti si le, hlawknak a si. Kuat 2 Timote bung 3 cang 16nak ah Semtirnak in Thuphuan tiang hi hlawknak a si. Zo hrangah? A zirtu hrangah hlawknak a si. Ziangahtile nun simawknak ah a ṭha, remṭhat awknak ah a ṭha, dingfelnak hrang zir awknak ah a ṭha, kawk awknak ah tla a ṭha. Pathian i in kawk lawngah kan ṭha thei si. Minung le minung kawk awk le nun simawk cu a har zet. Nain Pathian thu in an nun a sim ahcun kan fate, kan nupi maw, kan sehermi Pathian in rak rem thei. Pathumnak ahcun thluasuah phun thum. Curuangah himi ah a pathum in kan ti thei si le ṭha deuhdeuh. A pathum in kan ti thei lo man ah a siarter, ngaiter. Asilole kei cu siar le ngai khalah ka aa neh deuh. Ka theihmi sun tete ka thlun ding, kan rak thlun ding. Ziang caan a nai. Leitlun ah hi rei kan um lo ding. Kan dam sung caan hi a rei lo ding. Tuisun ah malte Facebook ka vun zoh i Khuanbawi veng i kan in hnen ringring, khuakhat kawhhran khat kan si. Mual in liamsan. A thih hlante ṭawl tuk si. Kan khua kan tleirawl pek lai cun nupinu duhnung um tak si. Ṭha ngaingai. Tu cu mual in liamsan zo. A thlalak te zo. Thinlung dang zet. Ka rel duhsan cu khati men kan si. Kei tla hi tu B.Psych ka thok ciah thlang hrawng si. Hmai kum March thla cun 40 ka lut thlang ding. A tuksum nasa. Curuang ka rel duhsan cu kan tikcu le caan hi a feh cak tuk. Leitlun hi dam ringring khal sisehla, nang le kei hi kan dam ringring lo ding. Bible in caan a nai zo a ti. Curuang cumi rori Pathian in Johan hnenah a simmi si, a vancungmi hmangin Jesuh Khrih hnenah rung lar aw. Curuangah kan siar pei uh, kan ngai pei uh ti kha si le sela. Cule Thupuan hi zo pawl hnen i kuatmi ha a si? Zoi hrangah? Hi Thupuan bung 1 ihsin bung 22 tiang hi zo pawl hrangah a si? Bung 1 cang 1nak kan siar si le, Pathian i siahhlawh a ti. Siahhlawh. Mirang cun servant. Siahhlawh a ti. Mirang cun servant si, cule hrekkhat ahcun bond. Mi kha kan Lai cun ziang si ti le, hi kha sal. Cule Pathian hin siahhlawh a nei i sal a nei, a hnaṭuantu ah. Nain Thupuan hi zo hrangah a si ti le, hi siahhlawh timi kha a ngaingai tein a translation taktak, a ṭawnghram lamah cun sal si, sal, sal pawl hrangah a si. Cucu ziang si ti le, siahhlawh le sal hi an bang aw lo. Siahhlawh cu tahṭhimnak ah hnen um ti vek khan si, mi inn um, asilole hlawh nei kan sormi pawl an si. Hlawh na pek sung, hlawh an ngah sung ahcun na hna an ṭuan rero ding. Na thlakhat hlawh na pek lo ahcun an ṭuan nawn lo ding. Cu pawl Pathian hnaṭuantu ah phun hnih um. Siahhlawh, hlawh, Pathian i a zoh ṭhat, lakha pek ṭhat, a ngaihsak, a bawm a si le, ṭha tuk in an ṭuan. Pathian in lakha pek nawn lo, a zoh ṭhat nawn lo a si le cu an vuivai, an phurciar, an tlokciar, cule an ṭuan pai nawn lo. Pahnihnak cu sal. Sal cu anih cu lakha dingin a ṭuan lo. A pupa in rawl pek si le a lungawi ei men. Pocket money ziangmaw caan ah a pek si le a pek zatzat te kha lungawi takin a cohlang mai. Cule siahhlawh pawl cu an pu le in an tisiat deuh a si le khun hi siahhlawh pawl cu an cozah tla an ṭaing thei si. An right maw, an khuan yi kha palzut sakmi nei si le ni cu thuneitu hnenah an sim i an ṭaing thei, buainak an tuah thei. Sal cu cuvek ngah lo. A pu in ziangtluk tisiat khal le tuar rero men. Complain um lo, phunnawi um lo. 24 hour, nazi 24 sung a duhdan in nung lo, a pu in duhduh ti khal le a tuar men si. Curuangah hitawk i bond servant, sal timi kha hi thupuan zo hrangah Pathian in kuat ti si le hi sal pawl hrangah, sal hrangah si. A si le sal vial maw si ding si lo ve. Thupuan bung 2 bung 3 kan siar si le hna a neitu hmuahhmuah in thei hai seh a ti. Curuangah a dikah a kuat hmaisa bikmi cu sal pawl hrangah si. Cule sal, thlarau lamah sal lungput, sal dinhmun i kan nung paoh a si le thupuan hi fiang a ol sinsin tinak si. Sinain sal si lo i siahhlawh dinhmun i ngah lawngah, kan duhdan i thil a si lawngah Pathian hna kan ṭuan i Pathian duhdan le Pathian in fial dan i um duh lo, kan duhdan dan in Pathian hi muang kan tum i siahhlawh fang men i kan nung a si le thupuan hi fiang a har deuhdeuh. Curuangah sal lungput, sal thinlung kan neih paoh a si le thupuan kha kan fiang deuhdeuh ding si. Ziangahtile bung 1 cang 1nak ka rak siar ding i sal hnen i sal hrang i kuatmi a si. Asinain kawhhran pasarih pawl ka vun siar si le hna neitu in thei hai seh. Hi thu hmuahhmuah hi kawhhran hnen i cakuatmi thei seh a timi cu um thotho. Sinain hinah Jesuh Khrih i thuphuan, Pathian i a siahhlawh, hinah siahhlawh kha sal kan ti kha maw? Pawl theihter ding i a hnen i a pekmi, a ra thleng cing dingmi thil pawl. Cun anih in cucu a vancungmi hmangin a siahhlawh Johan hnenah a kuat i a theihter a si a ti. Ruang himi kha sal siahhlawh lawng si loin sal lungput kan nei i Pathian hrangah a nung, Pathian hna ṭuantu kan si si le hi thuphuan hi fiang ol vivo si. Timi te kha sal zo hrangah siahhlawh timi kha fiang a ol zet si. Siahhlawh pawl hrin an fiang ol. Curuangah thuphuan kan zir tikah khan kan lungput kha kei hi Pathian i siahhlawh ka si. Cui siahhlawh timi cu Suahlannak bung 15 cang 23nak si ka thei, bung 21 cang 15nak sawn. Cunah khan siahhlawh sal kha a luat thei nain kei cu ka pu ka duhdawt i ka nupi ka fate ka duhdawt i kumkhua in na sal ah ka cang lanta ding tiah amah a luat thei ko nain, a kum a kim ko nain, a pu, amah neitu a duhdawt tuk ruangah le a nupi fanau a duhdawt tuk ruangah cui a pu i kumkhua i sal si lanta dingin amah i duhnak i a pek awknak kha a relmi si. Cuvekin kannih khal thukham thar ahcun kan duh lo cingte in canter si loin kanmah i duhhrilnak in Bawipa nangmah hi a ropi bik, huham a neitu bik, na program hmailam thil thleng ding pawl ka thei, na thisen i lei zomi ka si, na ta ka si, na tuufano ka si ti a hrang i duhdawtnak ruang i sal dinhmun i pek awknak cumi kha a relnak si. Cumi si le cu Pathian in a thuthup kha in sim vivo ding, a thuthup kha kan thei vivo ding tinak si. Khat kan rei tuk pang ding tio. Nai khuai ti zek lala mai si kha vial ah thumai hrui ah. Le kha kan phiat mai ding aw. Le Pathian in program a nei. Hmailam thil thleng ding. A program neihmi kha Johan hnenah a simnak si. Thuphuan cabu hi kan fiangnak dingah in lungthu vek kan tahṭhim si le lungthu vekin lung pathum a dihkah a dotu lung pathum, thuphuan bu a kaitu pathum mi, cumi a hrampi pathum kha kan theih nga si le khun fiang a ol sinsin. Cumi cu lungthu vek a simi cu ziang si ti le, ban pathum, ban pathum kan suai pei. Sela himi kha kawhhran ti le kohhran ti mi, kawhhran si ding nan, kawhhran laksoh. Cumi kha Thupuan bung 4 cang 1nak a lang thei maw? Lang ko ti aw. Cule himi kha Khrih Khrih ratsalnak, Thupuan bung 19 cang 11nak. Karlak tate ziang hnga si? Kum 7 harnak, harnak tla si, harsatnak tla si. Cumi kha Thupuan bung 4 cang 2 ihsin bung 19, ai, a bung cang ka lo ngan sak hluahlo hngal i, ka run sim ta ding. Himi kha tohkham rang thuṭhennak. Ti hrawng sela, mi kha bung 20 cang 11 in a lang thei maw? Nan hmu thei maw? Aw e. Himi kha tlangpi thu si, Thupuan bung 1 ihsin bung 22 a tlangpi thu, cumi kha kan zoh ding i, hinah kha bung 4nak kha kawhhran laksoh thianghlim lawr si. Ziangahtile a hmaisa bung 1nak, bung 2 le bung 3 ah hin, bung 1nak ah hin Jesuh Khrih thu a hmaisa kan zir zo kha, a huham, a cahnak le amah rori le a program si. Hinah cun kawhhran pasarih Kawhhran pasarih maw? Kawhhran pasarih thu kha hmaisa khan kan zoh zo. Mi kha um zo, um lai rero mi tusan kawhhran dinhmun a relnak kha si. Amah Johan san lai sin tu tiang salak himi kawhhran pasarih hi Khristian nun, kan Khristian sakhuanak pasarih, kan dinhmun pasarih a relnak kha si. Cumi ṭheh hin kawhhran thuhla hi bung 2, bung 3 ihsin, bung 4 ihsin hi bung 19 cang 11nak karlak tiang hin kawhhran thu kha hmuh ding a um nawn lo. Kawhhran a lang nawn lo. Hinah Jesuh Khrih a rung lar awknak, Johan hnenah a phuan lang awknak, a huham caan ah ka thi zo i tuah cu ka nung sal a si maw? A kut ah, a vorhlam kut ah arsi pasarih, tuihsin meitung vannak pasarih lakah dingin a aw cu tidai tampi aw vek a si. A mit cu sun nisa ling laifang vek a si. A kebeu tiang kawrfual var zirzir a hruh ti vek pawl maw? Cumi pawl a ropit zia John in a hmu. A sam le a lu cu tuuhmul vek i var maw, mero vek i var a si timi pawl, mi thianghlim a sinak le a lalram a dam rei ding zia a relnak pawl kha si. A ropitnak a thuam pawl kha maktak bung 1 sungah khan kan hmu. Bung 2, bung 3 sungah kawhhran pasarih thuhla hleice in ka lo dem a si. Sir aw sal aw, kir sal aw, nehtu, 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 nehtu a ti. Hinah hin hi kawhhran pasarih Jesuh Khrih i atu le tu pakhat hnu pakhat nan siar si nan hmuh ding, nehtu, nehtu timi khi a lang ringring. Aya. Nehtu a simi pawl cu maw, tu thuhmi manna ka pe ding ti vek tla, Efesa hnenah thuhmi manna, Eden dum ih Evi le Adam ih an rak ei ngah lomi thuhmi manna, cumi kha nehtu simi pawl cu ka pe ding a ti. Cuti vekin nehtu si ding kha hi kawhhran pawl hnenah hin Jesuh Khrih a thih a thawhsal hnu Johan hnen ih a lar awk ih a sim uar bikmi si. Curuangah tuihsun ah kawhhran in thazaang kan lak dingmi a tisin kan lut man lo ding nain kawhhran pasarih hnen ih a fialmi khi nehtu a simi pawl cu, nehtu a simi pawl ti ruangah kan nun ah sual ih nehmi si loin sual neh nun kan neih dingmi kha kan tisa cak hiarnak in kanmah in neh si loin kanmah sawn in Jesuh Khrih ih ruangah le Pathian ih ruangah Thlarau Thianghlim bomnak in tisa cak hiarnak khal neh theitu kan si ding kha cumi kha a tumtahmi si. Cumi kan neh lo ih kan tisa cak hiarnak ih in mawnmi, in neh reromi kan si le kha kha John hnenah sim hai aw, sir aw hai seh, an sual rim hai seh, ka hnenah ra hai seh, ti a kawknak le a lomnak le a faknak kha kan hmuhmi si. Curuangah himi a thupi zet Thupuan bung 2 bung 3 sung ih kawhhran hnenah nehtu a simi timi pawl. Cun himi bung 3 le bung 4 karlak ah hin kawhhran hi laksoh a si a fiang. Ziangahtile bung 4 cang 2 ihsin, sorry, cang 2 ihsin cun kawhhran kha kan hmu nawn lo. Bung 19 cang 11nak Thupuan kan siar rero si le kawhhran a lang um ding nain bung 17 ah kawhhran lang ding nain khami kha kawhhran hlawhhlang nu, kawhhran lem a si. Kawhhran dik ngaingai Jesuh Khrih ih dinmi kawhhran a si lo. Kawhhran lem a si. Bung 18nak khalah kawhhran thu kan hmu thotho. Bung 13nak khalah kawhhran thu kan hmu thotho. Cumi kha prophet deu pawl le sahrang, Jesuh Khrih dodaltu Antichrist an timi pawl din copmi kawhhran a si. Curuangah kawhhran dik a si lo, a lem si. Curuangah sahrang par ih to maw, sakolh par ih to, puansen hruh nunau nu a hmuhmi pawl kha kawhhran dik a nungmi a thianghlimmi si loin a deu. Kan outline te ah khan ka lo kuatmi ah khan a tel ding, khan ah khan kan zoh leh ding ih cumi ah a tisi cu kan zoh hman lo ding rawh. Khami si kawhhran kha a lang nawn lo ih kum 7 harsatnak hi, kum 7 harsatnak hi ziangtin kan thei thei ti le Daniel kha malten bung 9 cang 27nak, 24 ihsin, 24 ihsin 27nak ah khan zarh khat a ti. Cuih zarh khat cu kum 7 si ih, cuih kum 7 kha Thupuan ah cun kum 7 tin lang loin kum 3 le a hrek hmaisa, kum 3 le a hrek hmaisa tiin Thupuan 11 cang 3 cang 4nak ah le 12 cang 6nak ah ni 1000 ni 200 le ni 60 maw, ni 1000 ni 200 le ni 60 tiin kha a hmannak kan hmu. Curuangah hi kum 7 harsatnak kan timi hi duhduh ih suaimi si loin Bible ah a rak lang fiangmi si. Himi kha a hmaisa kan ṭhen ding, a lai in kan ṭhen ding ih Bible ih ti rak ṭhen ih ruangah himi hi a hmaisa kum 3 le a hrek harsatnak, a tlunah kum 7 hnuai a hrek kan ṭhen ding ih a hmaisatu um, ihsin a netatu khal um, cumi kha. Hinah a hmaisa khan Pathian ih hremnak a rak thlengmi tacik pasarih kan hmu. Hinah kha bung 6 sungah khan kan hmu ding. Bung 6 ihsin kan siar ve uh sile khanah Pathian in leipar ah hi harsatnak rak thlentermi Pathian ih a sangsang ten tacik pakhatnak an phuah ih Antichrist langnak, Khrih dodaltu langnak kha si. Cumi ṭhen ziang a lang leh ti sile tetti pahnih, tetti pahnih pawl bung 11nak ta kha. Curuangah Thupuan bu kan zir tikah hin a sangsang ten, a sangsang ten bung 1 cang 1, bung 1 cang 1, bung 2 cang 1 ti feh ngah lo. Ziangahtile Pathian in a sangsang te khan John hnenah khan a sim lo ih a run rawinak um. Tu tacik pasarih tla kha a ṭheh hlanah 6 le 7 karlak ah bung sarihnak a rung lut ih, cuih bung sarihnak cun ziang rel ti le khun, 144,000 Jew pawl thuhla kha a rung rel ding. Kha bung sarihnak si himi kha. Teti pahnih kha bung 11nak si. Nain himi hmaisa, kum 7 harsatnak ih a hmaisatu ih ra dingmi pawl an si. Cuihsin hi a pakhatnak tacik pasarih lakih pakhatnak a phelhmi hin Khrih dodaltu Antichrist kha a hmuhsak si. Rangrang par ih to maw? Rangrang, rangdum, rangsen, cuihsin rang pawl a dammi, cumi si, Khrih dodaltu a rung suahnak, cumi cun kawhhran lem kha, kawhhran lem tla kha run din ding. Ziangahtile hi Khrih dodaltu hin Jesuh Khrih umdan, Jesuh Khrih tidan, kawhhran ziangtin kha a run cawng vivo. Himi kha bung 13nak ah khan kan hmu ding. A tlangpi thu. Cun a hmailam ih thleng dingmi kha tite a tar teng a run tar ding ih, cuihsin Armageddon raldonak. A hramthoknak, Armageddon raldonak ding hrangih timlam awknak kha si. Cumi kha hi kum 7 le kum 7 harsatnak ih a hmaisa lam ih thil thleng dingmi kha si. Cuihsin a neta ih um dingmi pawl cu tawtawrawt pasarih. Tawtawrawt pasarih maw? Tawtawrawt bangbang ka thei lo. Tawtawrawt pasarih si ding cule kheng tla an ti. Kheng no pasarih. Mi bung 16nak a um ding ih mi cu bung 8 ihsin bung 11nak sungah khan kan hmu thei. Cule Satan kaihthlak pawl, a tlangpi thun khami pawl kha si. Cumi kha hi kum 7 harsatnak ih a tlangpi thu ih thil thleng dingmi a tisik cun kan zoh man lo ding ih, ti zurzo sehla. Himi hin Thupuan bung 16 sung rori a luah ding. Bung 6 ihsin bung 19 cang 10 tiang rori kha hi kum 7 harsatnak ah a rung tla zetmi pawl an si. A rei zet himi sung hi. Cumi ah asile kawhhran teh khuiaha si ding. Himi kum 7 harsatnak sungah hin kawhhran hi khuiaha si ding. Bung 19, cang 7, cang 8, cang 9 kan siar sile, himi caan ah hin hi zumtu Pentecost ni, Pentecost ni ihsin hi rapture thianglawr hi a ni ciah kan fiang lo. Bible ah ti ciah um lo tikah himi thianglawr hi, khami thianglawr lo le kawhhran lakso maw? Himi karlak zumtu zate kha kawhhran kan si, church kan si, special kan si. Cumi pawl hi Bible in hi kum 7 harsatnak tuar ding hi Pathian in in siang lo. Kawhhran pawl kan danglamnak cu Israel kan um, Israel an um, cuihsin kawhhran a um, cuihsin hi kum 7 harsatnak ah, kum 7 harsatnak ih rundam a cotu ding um lai ding, ziangahtile tetti pahnih pawl in thuthang ṭha an sim lai ding. Cuihsin 144,000 pawl in Israel hnam 12 ah minung 12,000 ciar kha, cumi pawl kha nunau thaw khal ih it dah lomi, thuphan khal per dah lomi, bung 14nak kan hmu ding. Mifel mithianghlim Judah hnam 12 lak ihsin 12,000 ciar kha hril a si ding ih, cumi pawl in thuthang ṭha an sim ding ih, cutawk ih rapture thianglawr ih a tel lomi minung a tangsun tam tak hnenah khan thuthang ṭha, evangelism khan sim ding ih, hinah minung tam tak an rung piangthar lai ding. Cucu Thupuan bung 7, cang 9nak ihsin kan siar sile, siar tawk lo, citin, hnamtin, ṭawngtin lak ihsin minung tam tak an rung piangthar lai dingmi kha in sim. Asinain annih kha cu kawhhran an si lo ih, kum 7 harsatnak ih mithianghlim pawl ti kawhmi an si. Cucu hi Antichrist lo le sakolh kan ti kai cu maw? Sakolh kan timi bung 14 sung a cemnetnak ah a nambat cu 666 si ding timi. Cumi hin hi Thuthang ṭha sim lai ah hin hmaisa hin amah thluntu a nei ve ding. Cucu bung 17nak ih, bung 13nak le bung 17nak ih profet deu pawl an rak um ve ding. Ziangahtile thukham hlun san lai khalah kan zoh ih Elijah a um ih, tuihsin Baal profet pawl 400 lenglo an rak um ve si. Hinah Thuthang ṭha simtu cu malte lawng si ding, khami ahcun an tam zet ding. Ziangahtile Antichrist in neinganzi lam khalah thuneihnak a kai ding. Tuihsin biaknak lamah Israel mi lak rori sung ihsin biaknak lam hruaitu, fehsual pawl, kawhhran lem pawl kha a rak hruai ve ding. Cutin an rak zirh ve ciamco ding. Thukham thar lai Jesuh Khrih amah rori in Thuthang ṭha sim ih Farisai pawl, Sadusi pawl le a phunphun in a si lo lo an rak zirh ve, mipi an rak hruai sual ve khan himi san khalah tam tak tor le seng an um ding. Cumi pawl kha hminsinnak Satan in hmun hnih ah a tuahter ding. Cal ah, Thupuan bung 14 sungah maw kan duh le kan zoh leh ding. Cal le vorhlam kut hinah hminsinnak a tuah ding. Cal cu ziang si ti le cu langpang, Satan ih dungthluntu an sinak kha langpang in an thlun. Ṭhimnak ah zun in vulvo mai, an duhdun nung vulvo mai, an duhdun ṭong mai, an duhdun an mai duhdan in nung mai, langpang in Satan dungthluntu an sinak kha an langter. Kut vorhlam timi cun a thup tein Satan ih dungthluntu cu an si ko nain, asinain an langpangter ngam lo a thup tein. Cucu ziang si ti le, zumtu lakah tla an tel ve ding, hruaitu tla an si ve men thei maw? Cun hla tla an sak ve ding, thla tla an cam ve ding, Pathian mi pawl umnak lakah an tel ve ding. Asinain a ngaingai ahcun Satan ih hminsinnak nambat paruk, pathum, cumi kha a rak bentu, a rak neitu an si. Satan ih dungthluntu si. Tuisan khalah kan tam zet. Kawhhran lakah kan tel ko nain, asinain sunglam nun ngaingai ahcun Satan dungthlun rero kan si. A leng ahcun mi in uar zetmi hruaitu ṭhaṭha kan si men thei. Cucu kan sunglam nun kha Pathian a rak pehzom lo, Satan dung kan rak thlun sawn si. Cumi kha hinah hin harsatnak a rung thleng ding mi kha si. Cule hi kum 7 harsatnak hlanah kawhhran kha lakso a si ding. Bung 4 cang 1nak te ka rak siar ding ih, hmailam thil thleng ding mi te, hmailam thil thleng ding mi John hnen ih a rak ṭong mi te kha, himi hnuah timi cu bung 1, bung 2, bung 3 thuhla pawl a rel thluh hnuah, ka hun zoh ih, vanlam a hun zoh ih, ngaihnik, vanah sangka ong aw ka hun hmu. Cun a hmaisa bik ih ka theihmi aw cu tawtawrawt aw si awm takin ka hnenah a ṭong rero. Cuih aw cun, hinah hung so awla, tuihnu ih thil a ra um dingmi pawl ka lo hmuh ding, i ti. Curuangah bung 4 cang 1 cang 2nak si kan siar tikah Johan kha tawtawrawt vek aw ring zet ka thei, van sangka ong aw ih cumi aw cun hinah rung so awla, tuihnu lam ih thil a ra thleng lai dingmi pawl kha ka lo hmuh ding, a tinak kha si. Curuangah hin hmailam thil ra thleng dingmi hi thlarau lam thil, van lam program, van agenda, van ih an ti tummi thil a si ruangah Johan kha leilung ihsi cun a thei thei lo ding. Curuangah a umnak kha ṭhawn a ṭul. Lei ihsin vanah kaipi a si. Culawngah vanlam ih an tuah tummi vanlam program kha vanlam thlir dan in Pathian in a thlirter tikah a fiang thei. Curuangah Thupuan kan siar tikah, Thupuan sung kan luh tikah, lei thlir dan, lei ruah dan, leilung lam ih ngai dan ih kan ngai sile kan fiang thei lo ding. Vanlam thlir dan in, vanlam zoh dan ih kanmah kha kan um ṭul. Cucu thlarau ih um tinak kha si. Curuangah Pathian in hmailam thil thleng ding kha a rak sim. Bung 4 cang 2 ihsin kan hmu thei. Curuangah tacik aw zawng te hinah kan vun zoh zur zo ding ih, rang kha cu Khrih dodaltu kan ti kha. Zumtu lakso a si cia le lei parah hin harsatnak, Satan Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kha a thlah zalen lak a si ding ih, Satan kha duhtawk in a cangvai thlang ding, leipar ah nasa takin Satan kha rung cangvai thlang ding. Cumi tikah cun remnak a tuah ding ih hruaitu ṭhaṭha pawl, Pathian duhnak nei lem lo thil tithei zet pawl kha tirup ro in a run siyung thei ding ih, cucu lak ih mi pakhat neinganzi lam khalah thil tithei zet Pathian do kengkengtu kha hruaitu rung ding ding ih, cucun leitlunpi kha biaknak pakhat, tangka pakhat maw, cozah pakhat tin kha a rung kaihruai ding si. An thlun zet ding. Tunah hin cuvek ih hruai theitu minung hi leitlun in a zoh romi si. Ziangahtile ram le ram, Israel, tunah Palestine tla kan zoh ro ih an rem aw thei lo, an do kap aw rero si. A buai rero mi kha hi rang rang to timi Antichrist cun khavek tiang khal kha rei lo te sung remnak a run tuah thei, a rem thei ding ih minung tamtak Israel tiang hman in an thlun lo ding si. Cuihsin a pahnihnak ah ziang si tile cu rang dum, rang sen, rang dum. Cumi cu ziang si tile lei do awknak kha rung um thlang ding. Remnak kha a rei a daih lo ding. Do awknak hi tu hi a um deuh deuh lai ding si. Nasa sinsin in. Cuihsin rang sen, cucun ziang si, thisen suak buainak um ding. Cuihsin rang pawl a dangmi timi cu ziang si tile cu thihnak, kan thih tikah kan taksa a dang si. Dang cumi cun thihnak nasa tak a rung um ding. Cuihsin tacik panganak a vun phelh tikah cun mithi cia pawl martar kha vancung ih biakṭheng hnuai ah an ding ka hmu. Puanrang an pe ih an au hla cu ziang si tile, ziang tikah ha kanmah in thattu pawl phuba hi nan lak ding tiah cumi kha aunak hla si. Abel ihsi thokin tui himi san tiang, John ih a hmuh tiang karlak ih martar thi hmuahhmuah thlarau kha hmun khat ah van Pathian biakṭheng hnuai ah an ding hliarhliar, puanvar an sintirmi an um. Cu pawl cun Pathian in leipar ah hin a thinhengnak burh hloh li sehla, leipar ah hin Pathian in nasa takin phuba run la sehla, a nung laimi, a dam laimi, Pathian duh lotu pawl, Pathian tacik a duh lotu pawl, Pathian a hnongtu pawl, hi teti pahnih thusimmi siseh, 144,000 pawl ih simmi siseh, a lungduh lo ih sakawlh nambat sawn a bentu cal ah si maw, kut ah si maw, a bentu pawl parah Pathian hremnak kha run burh mai seh, thleng mai seh ti kha an au hla si, vancung ah thla an cam rero. Cuih thlacamnak hi Pathian in a phi pe leh ding. Asinain Pathian amah program a nei. Rak hngak hrih uh a ti. Nanmah vek ih bung 6 cang 9 cang 10nak kan siar sile kan hmu ding. Nanmah vekin martar ih a thi lai dingmi nan unau pawl a neta bik tiang kha nan rak hngak ta ding, cumi ṭheh purh ding a ti. Cuticun tacik panga, tacik paruknak khuari pawl nasa tak um cun pasarihnak le paruknak le pasarih karnak khan a cawl lawk, bung sarihnak a rung lut. Cumi ah khan tating li tawng li ṭhawng pawl, teti evangelism sim dingmi pawl hrilnak kha rung si. Cun bung riatnak ciah kan vun siar sile, bung 8 cang 1nak ka run siar ding ih, tacik pasarihnak a vun phelh ciah ziang si tile, cun tacik pasarihnak a on tikah nazi hrek sung hrawng van ah thawmvang a dai a ti. Bung 5nak kan siar sile hi van hi Pathian thangṭhatnak hlasak, Hallelujah rero, a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ti rero mi si maw? Khuari a um ti vek si, nimthlakau, thawmvang dai dah lonak hmun si, vancung ram hi Pathian thangṭhatnak hmun si. Bung 5 cang 12nak nan siar sile, khuaia mak tak vancungmi pawl ih hla an remnak kan hmu. Asinain bung 8nak ah nazi khuai hrawng a dai reprep timi cun ziang a hmuhsak ti sile, Pathian hin leipar ah a tuah duh lomi, a tuah tum lomi kan ti lawk ke, a tuah hreh zetmi kha a tuah zik thlang ruangah Pathian kha nawp aw si. Leipar ah. Curuangah leipar ih um dingmi vantirhko kha zam duap do ih minung pawl theih dingin leipar ih ummi pawl hrangah cun hmakhawpihnak, hmakhawpihnak si, tiah au duap do. Cuih vantirhko cu a zam duap do dingin minung pawl theih dingin a au ding. Cu lei um pawl hrangah cun tuksumza, tuksumza, hmakhawpihnak si. Hmakhawpihnak kha thuah thum in a ra ding. Cun leipar hi rapture tel lomi, asilole rapture tel lomi pawl hrangah cun Pathian ih Mark bung 14 sungah kan zoh lai ding ih, Pathian in hminsinnak a tuah ve ni cu cal lawngah a si. Curuangah himi ah cun Pathian kha, kei cu a thup tein zumtu ka si ding. Asinain zumlotu lakah cun Antichrist le a milai pawl lakah cun anmah veng ka um ding, asinain ka thinlung sungte cun Pathian ka zum ding ti kha ngah lo. Pathian kan zumnak kha langpang in, curuangah Pathian in hminsinnak cal lawngah a awih. Satan cun cal le kut ah langpang khal in Satan thlun ngah, cuihsin thupte khal in thlun ngah, zumtu lakah um ve tho, hminsinnak thupte in ah Korin in khuh men ding ih, asinain Satan thluntu Pathian cun a duh ve lo. Bung 14 kha cang 6nak lam kan siar sile khan a hmu ding, an cal lawngah. Curuangah hitawk ah hin zumtu si khal ih a har zet thlang ding si. Langpang ṭan ding. Curuangah Antichrist le a dungthluntu pawl in an rak that ve ding, bazar tla an awi lo ding, tunah hi yaṭha to ding khalah ṭha cengku maw, pakhatkhat kan neih lo cun to a ngah lo maw? Cuvekin motor kan to zik, dawr kan luh zik khalah scan tengteng a ṭul, scan lo sile cu palik tla in kai thei. Cun a dan ah luh awi lo si. Cuvekin Satan ih hminsinnak a nei lomi pawl kha bazar khal an bazar thei lo ding. Ziangahtile cozah lam, sipuazi lam, biaknak lam zate kha Antichrist in a kai ve thluh tikah an har ve zet si. Curuangah zumtu si ding kha ol lo zet si. Zumtu kha an langpang zet. Curuangah Zekhariah bung 14 cang 2, cang 3nak kan siar sile, hi tetti pahnih hman kha an thi lai ding ih, hi tating li tawng li ṭhawng pawl Thuthang ṭha simtu siseh, zumtu tam tak hman kha martar in an thi ding si, an that ding si. A si, Pathian in thih a siang maw? Pathian in thih a siang hai si. Bung 2 cang 10nak ah tla cun, hi thih tiang rinum in rak um aw ti si, kawhhran pawl hnen cahmi kha. Curuangah an zumnak kha thisen luangin nunnak rori in an lei ding ih, ol lo zetmi hmun si. Asinain Pathian ih hremnak, hi leipar ih Pathian ihsi a run hremnak ihsi cun annih cu an luat ding nain, asinain a hnuai lam ihsi in Antichrist le a dungthluntu, sakol le a dungthluntu pawl in tuikawl ralkap ih a duhduh an kah, an thah maw, an siatsuah, zan an va kaih vekin an suasam ve ding si. Cumi lak ihsi cun Pathian in an zatein a run lo ding. Hrekkhat cu thawng ah a lo thla ding a ti. Smyrna kawhhran pawl kha maw, thawng ah nan thla ding, an lo thla ding, nan thi, a thi tla nan um ding. Dah hi a thi min um si, martar. Cule bung 6 cang 9 cang 10nak ah nanmah vekin martar ih thi dingmi a neta bik tiang rak hngak hrih uh a ti. Cu a thi ding an um hmerhmer lai si. Hi tating li tawng li ṭhawng pawl tla bung 14 kan siar sile, an thlarau kha tuufano tokham hmaiah, tuufano a fehnak ih piangah an thlun vivo ti. Bung 14nak ah cun hi pawl tla an thi, martar in an thi thluh si. Curuangah thihnak, thisen ih leiawknak cumi kha a si ding. Kum 7 harsatnak hmaisa lam thil ol lomi si. Cumi lai ah kawhhran hi ziang si ding? Van ah kawhhran hi kan rak um ding. Tui rapture, Pentecost ni ihsin himi laksoh karlak ih Jesuh Khrih zumtu pawl kha van ah kum 7 sung hrem a si lai, annih khalah van ah, van ah tuufano nupi ṭhit puai, Thupuan bung 19, cang 7, cang 8, cang 9 ah khan, culah khan caan kan rak hmang ve ding. Hi a hmaisa hi kuahnih Korin bung 5 sung lam kan zoh sile cu, Bema Seat of Christ, Khrih thuṭhennak hmaiah kan ding leh ding a timi Paul in, cule kan dam lai kan tuahmi zate in kan phuang thluh leh ding a si. Kan tuahmi vek cio in thu in ṭhen ding ih laksawng ngah le ngah lo kan um ding a ti. Curuangah hitawk ah hin thuṭhennak um lai ding. Cucu zumtu pawl vial, piangthar lo cu hin an tel lo ding. Piangthar, Pentecost ni ihsin kawhhran laksoh tiang, kuatkhat Thessalonika bung 4 cang 13 ihsin 17 sungah kannih hi kan zate kan thi thluh lo ding, mitṭhep karah Jesuh Khrih a lang tikah van ah cawisam kan um ding ih a nung pawl in a thi pawl hi kan kaikhet lo ding. Mithi pawl kha an tho hmaisa ding, cuticun mero ah a rual in Jesuh Khrih kan tong ding. Jesuh Khrih in hruai ding ti si. Cucun hinah khan Khrih thuṭhennak cucu hell ram feh ding le ding lo si loin kan dam lai kan hnaṭuanmi laksawng ngah ding le ding lo ah. Curuangah kuatkhat Korin bung 3 sung kan siar sile khun innsak phun thum in a tahṭhim. Cangpawl maw, hrampi thawi a sakmi, pahnihnak ah thing thawi a sakmi inn, ihsin sui lungmankhung thawi a sakmi inn, cumi inn phun thum ah cangpawl le thing ih sakmi kha cu meisa in a fiah ding, a kang thluh ding. Cunan sui le lungmankhung thawi sakmi inn kha cu a kang lo ding, meisa in a kang deuh deuh si le khun a fai deuh deuh ding, mawi deuh deuh ding. Curuangah hitawkah Pathian hna kan ṭuannak kha ziangvek hnaṭuannak a kang ding ti si le cun kanmai hrangah, kanmai larnak men ah, kanmai sumpai ngah duhnak men lungput thawi kan hnaṭuanmi hmuahhmuah kha a kang thluh ding. Asinain Pathian sunlawinak ah, Pathian hrangah, Pathian hrangah ka nung ding, Pathian hrangah ka pe ding, ka tikcu caan ka neihmi, ka thiamnak zate hi keimah hrang a si lo, Pathian hrangah, Pathian sunlawinak kan timi pawl kha sui le lungmankhung ih sakmi vek si ding ih, cumi kha cu hniksak tikah a kang lo ding. Curuangah kawhhran Pentecost ni ihsin kawhhran lakso karlak ih Pathian hna kan ṭuanmi hi Pathian in kan lungput a zoh ding. Ziangtin na ṭuan timi kha a zoh dingmi si. Ziangzat na ṭuan si lo ding. Ziangtin na ṭuan, how. Ziang pawl na ṭuan, what, what. Ziangmi na ṭuan a si lo ding. Kan lungput, curuangah kan lungput kha thupi zet si. Pathian in kan lungput a zoh. Curuangah kan lungput dik lomi kan ṭuanmi hmuahhmuah kha cu a kang thluh ding tinak si. Cule laksawng, cumi ah Thupuan bung 4 sung kan siar si le khun, kawhhran upa 24, Pathian lal tokham hmaiah tokham 24 um ih upa 24 pawl, cumi pawl cun an lukhum pawl, an sui lukhum pawl kha bung 4 cang 10 sin kan siar si le, cang 11, 12, 13, 14 kan hmu ding ih, Jesuh Khrih kehram ah khan an ret ih, hi ropi sunlawinak, leipar ih thianghlim te, lungput thianghlim te kan ṭuan ruangih kan ngahmi lukhum hman hi maw, Bawipa na hmaiah hi cun kannih cotlak kan si lo lawlaw. Nang cu na ropi tuk, na sunglawi tuk, na thianghlim tuk ih kei ih lukhum ngah ve hi cu a mawi lo ve. Curuangah hi lukhum i pekmi khal hi nangmah nei sal aw an ti ding ih a kehram ah an kun ih an lukhum pawl kha an ret ding a ti. Curuangah cumi tikcu ah nang le kei lukhum ret ding nei ve lo hrangah cun khai dinhmun kha a har zet ding si. Ziangahtile hell ah cun thlak lo ding nain kan dam sung caan ih kan caan hman dan ih ruangah ningzak in cun kan um ding si. Curuangah an lukhum pawl kha Khrih kehram ah an hlit ih sunlawinak an pe, nang cotlak na si, Jesuh Khrih. Curuangah bung 19 ah kan siar si le cang 11nak ah Jesuh Khrih rangrang a to ding, a rung ṭum ding ih lukhum tampi run khum ding a ti ho kha Baibal ah kan um si. Cucu hi kan ṭuanmi, in pekmi lal lukhum pawl, Paul in kei ka hrangah cun nunnak lukhum ret cian um ti ka thei si. Keimah lawng si lo, a rat salnak hngakhlaptu pawl hrangah ti. Hinah laksawng phun nga, lukhum phun nga, himi laksawng peknak um ding, cumi kan zoh man lo ding. Tisa cahiarnak a neh theitu pawl, tivek pawl maw? Khrih rat salnak a hngakhlaptu pawl, thianghlim tein an puan tibal lo ih a kilkhawitu pawl, laksawng lukhum phun nga um ding. Cumi ah pakhat tal kan ngah lo ih Khrih kehram ih ret ding kan nei ve lo si le, zumtu cu kan si nain kan leipar ih kan caan hman dan kha cu mak lawlaw, ten um za ih nung kan si, a zahthlak zet ding. Ok, cucu kha a hmaisa si. Cun neta cun hinah a hmaisa hin kum 3 le hrek malte an zalen deuh. Cun kum 3 le hrek a netatu cu Thupuan 12 cang 6nak kan siar si le khun Antichrist khal kha a rung pin ṭhan thlang ding. Nasa takin harnak a rung thleng. Cumi rualrual in Pathian in tawtawrawt pasarih, tawtawrawt pasarih hmanah hin a hmaisa tidai hmuahhmuah ṭhenthum ih ṭhenkhat, tipi hmuahhmuah ṭhenthum ih ṭhenkhat, hramhring ṭhenthum ih ṭhenkhat, thingkung hmuahhmuah ṭhenthum ih ṭhenkhat kha tawtawrawt a hmaisa pali a kang thluh ding. Cun minung nunnak kha leipar ih ṭhenli ih ṭhenkhat kha an thi thluh ding. Cuihsin tawtawrawt panganak le paruknak cu a rung pin ṭhan thlang, alien invasion an ti. Cucu tawpit lo khur sung ihsin Pathian in vantirhko kha thlah ding ih tawh a onter ding. Cuih vantirhko cu a vun on tikah ramhuai a si mai, khawsia mak tak, alien vek, kharbawk vek an si, minung vek hmel an nei ih, nunau vekin an sam a sau ih, cule tlangkaikuang vekin an mei in mi tinat theinak an nei. Cuihsin an ha cu kiosa ha vek si a ti. Cuvek cu tui zuk sinin zoh reromi kha si ko, a fiang ko maw? Cuvek kha um taktak si. Cumi pawl in thla 5 sung kha minung leipar ih ummi pawl kha Pathian ih mark a neitu pawl a dam sung kha cu an dai lo ding. Asinain Pathian ih mark a nei lomi, cal ih hminsinnak Pathian nei lomi, Satan ih Pathian a rak cawng ve, hminsinnak a tuah vemi cal le kut ih ummi pawl kha a thih cu an thi thei lo ding, thla 5 sung an thi thei lo ding ih, cumi pawl in duhtawk in an cil neknek ding si. An mikeu cu, an mei a hen cu a na lutuk ih thih an hawl, thih an duh, tlang pawl in nan aw, lungpi in nan aw tiah thih an hawl ding. Sinain thla 5 sung thihnak in a tlansan ding ih an thi thei lo ding, na tuar cuahco in an um ding ih, asinain an na tuar tuknak ih ruangah Pathian hnenah kir in sual an sir cuang lo ding ih Pathian kha an camsia deuhdeuh si a ti. Curuangah himi ah hin a har deuh, a deuh tawtawrawt panganak, tawtawrawt paruknak ah cun cu ai pin deuh pawl an ra lala. Cu pawl cu leikhulak ihsin tawpit lo khur ihsin an rung suak ih, cu pawl cun rang an run to ih, an rang tomi pawl tla cu mak lawlaw si, kiosa vek ha an nei. An awmphaw ah cun kaat le mei ih tuahmi awmphaw an run bun a ti. Mak ngaingai si. Cucu an kaa ihsin meisa a la suak ih, cuih leipar ih ummi minung pawl kha duhtawk in an run suasam ih, minung leipar ih ummi ṭhen thum ih ṭhen khat, a hmaisa khan ṭhen li ṭhen khat, tu neta cun ṭhen thum ih ṭhen khat kha an that ding. Nasa tak thihnak, siat remrem, buai, tlan um ding. Cumi ah cun Pathian ih minung pawl cu Bible sungah Petra timi lungpuk sungah, atu ih Petra, atu ih Israel ram ih Petra ngaingai maw cu kan thei lo. Bible ah cutawk hmun ah Pathian annih cu thup hai ding ih, rawl an imi khalah tu thing hnahte tla khan damnak si ding ih, thil malte an imi khal khan puar ding ih, Satan le cuti vek ih vanlam ihsi hremnak khavek thlarau sual tawpit lo khur a suakmi lak ihsin an tinat lonak ding Pathian nih cu a hum hai ding. Cumi kha Jesuh Khrih van ihsin a rung ṭum ding ih, bung 19 cang 11nak ah rangrang a run to ding ih, cumi ah kawhhran pawl kha kan ra ṭum ve ding. Ihsin hitawk ih martar a thimi thlarau pawl, 144,000, bung 14nak ih pawl khal kha an ra tawk ih ta, an ra ṭum thluh ding hinah. Cuihsin Satan kha kai ding ih, cuih tawpit lo khur sungah khan Jesuh Khrih in a khum ding ih, kum 1000 sung a ret ding. Hihi bung 20 cang 1 in cang 6. Kum 1000 uknak. Jesuh Khrih in kum 1000 a uk ding. Ṭheh zikte. Cutawk hmun ah cun hinah taksa in a nungdam laimi piangthar malte Pathian ih, Mirang ah cun remnant a ti, a dam sunte minung malte Rom 11 sung ta pawl, cumi pawl kha Jesuh Khrih in cuih Petra hmun ah a ralkap pawl thawn, a rang thawn a vung ding ih, cuih khur ta cu a va run hai ding ih, Antichrist pawl cuihsin cumi pawl kha a kai ding ih, annih kha a nung cungin lake of fire maw, mei le kaat sungah khan a hlon hai ding. Cuihsin Satan kha cu tawpit lo khur ah Satan kha cu a thlak ding. Antichrist le false prophet timi cu prophet deu kha, ni kha hi mei le kaat simi khur sungah khan a thlak ding ih, cuihsin kum 1000 sung hinah a uk ding ih, hitawk ah miphun hi, hitawk ih minung malte a nungmi, a tangmi minung malte an si ding ih, cuihsin zo pawl si ding ti le cu martar thlarau pawl, martar thlarau pawl van rung ṭummi, cuihsin kawhhran pawl, Khrih thisen ih leimi kawhhran cu Paul in a rorelnak ah ro kan rel ve ding a ti. Cule Jesuh Khrih mo kan si ruangah Pilat le nupi vek kan si ding. Pilat in rorel ding, nupi in a kiangah rak um ve, thuṭhennak kha a cian tla rak pe ve. Cuti vekin cule Israel pawl, Israel pawl hinah hin uktu an si ve ding, ram an ṭhen ve ding. Minung malte taksa ih nung a lut laimi pawl kha Egypt ram ah sal an tan ah kum 400 sal an tang ih minung malte 75 hrawng an lut ih kum 400 sungah pacang ral do thei cin hman tingtel an kim man. Na kum 1000 sung a si ding ih, hinah hin fa an nei ciamco ding malte um pawl ta kha maw? Isaiah 60 sung kan siar sila hmu ding. Khami sungah khan kum 100 ih thi tla hi, ai, a va no ve an ti ding ti si. Na thihnak tla um cu um lai thotho ding. A sualmi kha Jesuh Khrih in thirfung thawn a uk ding ih a tuk hluahhlo ding. Curuangah tamtak taksa ih lutmi pawl kha hinah hin an pung ciamco ding ih, minung kum 1000 sungah cun tam tak an si ding. Cule kawhhran um ding, cuihsin thukham hlun Abel san ihsin martar thimi hmuahhmuah tawkah khan kha, martar thimi hmuahhmuah khal kha hinah khan an ra tho thluh ding. Van ih ummi pawl kha an ra ṭum thluh ding ti khan tawkah hinah hin puai ropi tak, Judah puai rera nupi ṭhit puai ah a mopa a len paoh si le khun puai kha zarh khat, zarh hnih, thla khat tiang tla aw. Curuangah Jesuh Khrih hinah kum 1000 uknak timi cun a len zia kha a relnak si. Leipar ah khan tar ti, kum thih, daihnak, hnangamnak, ziangkim kha Isaiah sung kan hmuh vekin, bung 9 sung kan hmuh vekin, Jesuh in rorel ding ih ziangkim kha dik tak in nuam zetin an um ding. Cule a cem zawng te ah, hitawk kum 1000 uknak cem zik zawng te ah khan Satan kha thlah sal a si ding. Satan kha tawpit lo khur ihsin thlah sal ding ih, hinah hitawk sung ih ummi Pathian thuthang ṭha ngai ro nan thinlung ih Pathian a duh cuang lomi tampi an um ding. Cumi kha langpang cun an cang ngam lo ding nan, hinah cumi pawl hniksaknak ah, fiahnak ah Pathian in Satan kha a cangvaiter sal ding ih, Satan in a vun thlem sal ding ih, minung tam tak kha ngah ding ih, cu pawl cu an tho ding ih, Jesuh Khrih uknak kha laksak an tum ding ih, ral an tho ding ih, Thupuan sungah tla cun ralkap million 2 lai a ti, an tam zet. Nambat ṭih ciah tla cu si lo men thei nan, cumi kha tam tak an ra ding ih, an do aw ding ih, Jesuh Khrih in a kaa ihsin thu a pe ding ih, cu pawl kha an thi thluh ding ih, hinah tatuan catuan cumi ṭheh cun, ziang si ti le khun, hinah lei thar, lei thar, van thar, Jerusalem thar. Thupuan bung 20 sin 22, cang 21 tiangah cumi ah khan kan hmu. Cumi ah mithi hmuahhmuah hinah an tho, thu a ṭhen ding ih, hinah mithi hell sung ih tawk ih, meilipi sung ih a thimi mithi khal kha an rung tho sal ding hinah. Thupuan bung 20 cang 11 ihsin cang 15nak ah meisa ih kang tha pawl khal kha an ra suak thluh sal ding, tidai fen tha pawl kha an ra suak thluh ding, thlan ih thi pawl kha an ra suak thluh ding, mithi thlarau tor le seng kha tokham rang thuṭhennak hmaiah an ra ding ding. Himi ah hin kannih cu thuṭhentu Jesuh Khrih kiangah thuṭhentu kan si ding ih, kan unau, kan sungkhat, kan venghnen, kan ENMP maw, ECP tla an tel men thei maw, Pathian hna kan ṭuanpi tla an tel men ding, hinah an thlarau kan hmu ding, an ra tel ve ding. Ziang ruangah Pathian in hinah hell a thleng zomi tla a lak thotho ti si le, hell ram an tlakmi kha ziang ruangah an tla, tla tlak an si timi kha mi hmuahhmuah hmaiah a theihter sal duh ruang a si. Curuangah hitawk ah khan ra ding pakhat hnu pakhat ziangtluk caan rei ding cu ka thei lo. Cun an sualnak cabu hmuahhmuah, cabu an kau ding, cabu pawl, nunnak cabu um lomi pawl, cuihsin mithi pawl cazin cabu pawl an kau ding, cutawkah an tuahmi vek cekci khan thu a ṭhen ding a ti. Curuangah hinah mi an um vialvial ding, vantirhkoh pawl, kawhhran pawl, kum 7000 sannak ih mithianghlim pawl kan zaten kan zoh ding, thu an ṭhen ding, cabu an kau ding ih, ṭhimnak ah Ezra thawng, March ni 2, 1981 ah Tahan khua cutawkah a suak ih, cumi sin tu ka thih cu ka thi hrih lo maw? A thih cutawk, cumi ni ah, cumi thla cutawk khua a thi, cumi a hnaṭuanmi hmuahhmuah a nundan, ka nun thup pawl kha rung lang ding si. TV in video zaihmi vekin hinah Pathian cu a thiam tuk ih, keimah ih ka thluak, keimah ih ka memory, keimah kha a memory card ka si mai. Kei tawk ta hmuahhmuah kha run phorh ding. Keimah ih hmuhmi hmuahhmuah, keimah ih tuahmi hmuahhmuah kha keimah ih thluak ah Pathian in a khum thluh, nang khal a lo khum thluh si. Cumi ni ahcun cuih video tape kha Pathian in na hngilh thluh zomi khal kha a record thluh cu, na tonmi hmuahhmuah kha um thluh. Cumi kha a run piah ding ih zoh, zoh, zoh ding ih nundan zaten, nun thup pawl, thupte um pawl, ihkhun hnuaimi nan rel thuk thomi pawl ti Bible ah maw? Ihkhun kawm ih thuk, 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 thuk ti nan relmi pawl kha luanglu par an kai ding, an au suak thluh ding ti Jesuh Khrih a rak simmi kha kan tuahmi zaten a rung lang thluh ding. Cumi tikah Jesuh, "Hi, van kai tlak si maw?" ti ding ih, mi pawl cun, "Si lo, hell feh tlak," amah khal in a ningzak tuk ding ih hell ah dawp cih ko ding. Ia, a ningzak tuk ding. Kannih cu khaveng kan sual ve ko nain Khrih thisen in kan sualnak zate in phiat thluh. Annih cu Khrih thisen an sualnak khuhsaktu an nei lo tikah mualpho in lang ding ih, hell tla tlak an si zel le hell an tlak kha anmah khal in tla awm ka si timi kha cinat zetin cutawk hmun ah cun an sualnak kha theihter an si ding, hell ah thlak sal an si ding. Cutin catuan in catuan, lei thar le van thar, Jerusalem thar, bung 22 lam kan siar, cule cu peng 1500, sau kau, a ti cia Bible ah kan thei lo nain cumi pawl kha lei thar, van thar, Jerusalem thar ah kan um ding. Cuti kha Thupuan tlangpi tuizan ih kan zoh zur zomi sisehla, fiang ko kem kan caan rak kim ih, mite ah teh tawk ih to sun ihsin cumite su duhmi tisik cu um ni lo ding nain um pang maw? Cule kan caan kha kan khar ding ih kharnak te ka run lut sal ding. A rang tuk maw? A ti zur zo maw? Fiang ko ti? Fiang. Ok. Sile, cumi kha tlangpi thu a si ih, tuzan ah khan kan fiang thluh lo ko ding nain outline tete kuatmi a tla khan um ding, a lo bawm zet ding ih. Cule hinah a netnak te, net khornak te ka run tuah duh ta ih, bung 22 sungah hin Jesuh Khrih a ṭongmi te ngai hnik uh, ka ra cing ding, bung 22 cang 7nak. Hi cabu ih thupuanmi thu pawl a thluntu cu hualvan ṭha an si, i ti. Jesuh Khrih ka ra cing ding a ti thotho. A thawk khalah caan a nai a ti. Cucun himi hmuahhmuah Johan hnenah van ah a lak so ih lei thluak, lei ruahnak, lei hmuh dan cun a theihthiam thei lo ding ruangah a ṭhawn ih van ah van ruahnak, van hmuh dan in a hmuhtir ih hmailam thil thleng ding hmuahhmuah a sim thluh hnuah Johan hnenah Jesuh Khrih in ngai hnik, ka ra cing ding. Hi Thupuan cabu pawl a ti. Thupuan cabu thu pawl a thluntu cu hualvan ṭha, mi thluasuak, mi lungawi an si, a ti. Cun cang 11nak ka kat mai ding. Midik lo cu midik lo si hrih ko seh, mi tenum cu mi tenum si hrih ko seh, mi dingfel cu mi dingfel si hrih ko seh, cun mi thianghlim cu mi thianghlim si hrih ko seh. Sawmnak mak tak si. Midik lo cu midik lo in rak um lawlaw seh. Dingfel kha cu rak dingfel hai seh. Maw? Thianghlim lo cu thianghlim lo in rak um ko seh. Cang 12nak, cumi te ka vun bet ta ding. Ziangah ha cuti tinak san? Hi tluk bung 1 ihsin bung 22 thu hmuahhmuah an theih thluh hnu khal ih, an ngai ih, an siar ih, zirh le sim an si hnu khal ih a thlun duh lotu kha cu lamzin dang um lo. An sual keel in rak sual hai seh, an nun keel in nung hai seh, a thianghlim lo kha cu thianghlim lo mai hai seh, lamzin dang a um lo tinak si. An hrangah ruahsan ding um lo, a cem. Thihnak hell khan ta si. Curuangah rak sual lawlaw mai hai seh, himi thei cing khal ih sual thotho, zu in thotho, daithlang thotho, zangzel thotho pawl cu rak zangzel lawlaw hai seh, rak thianghlim lo lawlaw hai seh, a poi lo ti ai si. A tawk ti ai si. Cang 12nak ah a run peh. Cun ngai hnik, ka ra cing ding a ti lala. Mikip an tuahmi vek ih pe dingah ka lawmman cu ka hnenah um a si, a ti. A ra cing ding, a ra ding ih fel lo pawl cu fel lo lawlaw seh, an tuahmi vek an ngah ding si. A fel pawl cu an fel vekin lawmman an ngah ding si, tinak si. Cule hell ram tla ding pawl mizia cu cang 15nak ah, ziangahtile lenglam ah cun uico le dawithiam le mihur le laithat le milem bia le thuphan ngainatu le thuphan per pawl an um a si, a ti. Cu hell ram tla dingmi pawl mizia relnak si. Cuti vekin nungmi pawl kha himi an theih cing khal cutin nung sile rak nung lawlaw hai seh, an thi ding tinak si, a leng an um ding tinak si. Cule sawmnak a run tuah le Pathian cu duhdawtnak si. Cutin a ti ko nain sawmnak neta bik a run tuah le cang 17nak, cun thlarau le mo in ra uh an ti. Cun a theitu in ra aw ti seh. Tuihsun ah thlarau le mo, Thlarau Thianghlim mo cun nangmah le keimah Khrih mo kan si. Cun a theitu hmuahhmuah khal in ra uh, sawm uh, sawm hai seh. Evangelism and mission kan kiang ummi kan sawm ding, kan ko ding a si. Cuti cun ti a haltu cu ra seh. Pathian thu hi a haltu si ra seh a ti. A duhtu kha ra hai seh. Cun a duhtu pohpoh cun nunnak tidai cu man loin la hai seh a ti. Himi hi Pathian in a hnek lo. A ti a haltu, a la duhtu hnenah hi nunnak hi man loin a pe ve thung si. Cang 19nak, cang 18nak ah cun hi cabu hi thu phuanmi thu pawl a theitu hmuahhmuah hnenah ka theihter a si zo. Zokhal hi thil pawl ah a bet a si ahcun Pathian in hi cabu sungih nganmi hremnak pawl cu hi a hnenah bet ve ding. Hi Bible hi Pathian bet a siang lo, sup khal a siang lo. Hi nganmi vek cekci kan thlun ding tinak si. Kan bet a si le Pathian in kan par siatnak bet ding. Kan hlon a si le himi sungih thluasuah Pathian kan ngah ding zat kha a sup ve ding si. Cang 20nak. Hi thil pawl a theihtertu in thungai in ka ra cing ding a si. Hinah ka ra cing ding voi ziangha kan ngai zo. A ti, Amen, a si, ra aw, Bawipa Jesuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh, a ti. Thukham hlun cabu hi camsiatnak in a khar. Nan thukham thar cabu hi Malakhi bung 4 cang 6 siar awla camsiatnak in a khar si, thukham hlun hi. Nan thukham thar cabu cu thluasuah in a thok ih thluasuahnak, zaangfahnak, Mirang in grace, ngilneihnak, zaangfahnak in a khar si. Curuangah Pathian in zaangfahnak caan in onsak lai. Himi sungah hin Pathian thu himi hmuahhmuah kan theih cing ih a heltu si lo ih, kawhhran pasarih pawl hnen ih sir aw, maw, na nun thleng aw, ka hnenah ra awla nunnak ra lei aw, ra in aw, a timi cumi nun kan neih ding kha Pathian in duh si. Himi kan theih hnuah a tisiak cu kan zir lo nan kan sual thotho si le kan thi ding ih hremhmun ah kan feh ding. Nan himi thu kan thlun a si le hitawk sungmi thluasuah hmuahhmuah le nunnak, vankhua le ti, leithar le vanthar, Jerusalem thar ah amah Pathian kan rian peh ding ih kan lei taksa a thih si hmanah kumkhua nunnak kan thawk zik cauh si. Cumi program hi Pathian in in hmuhtir cia thluh si. Curuangah Satan a netnak khal kan hmu zo. Satan khuitawk ah a tawp ding kan thei zo. Thupuan bung 20 kan siar si le Pathian Jesuh Khrih ṭum ding a kai ding ih, hinah catuan ih catuan hell ah thihhnihnak meilipi, kat le meilipi sungah a hlon ding si. Curuangah himi Satan a tawp a netnak kan thei thluh zo. Ziangah Pathian in in sim, in zirhmi si. Satan tai ṭih ding um lo. Curuangah Thupuan bung 14 sungah zo pawl in Satan neh ti si le Jesuh Khrih thisen le a tetti khannak in Satan cu an neh si a ti. Thupuan bung 12nak kan hmuh si. Curuangah tuihsun ni ah Satan hi, Satan thlemnak maw, ningṭihnak maw, pakhatkhat a thlen si le Satan na thlen netnak ding, na cem netnak ding ka thei zo a si. Kat le meilipi sungah na cem ding. Khrih thisen in ka lo neh si. Kan tetti khannak in timi cu Jesuh Khrih thi phum thawhsalnak thun nehnak kan phuang dupdo ding si. Satan ṭih ding um lo. Satan in hnaihnok thei nawn lo. Jesuh Khrih zarah a netnak kan thei, nehtu kan si. Curuangah nitin kan nunnak ah tisa in nehmi si lo ih thlarau ih nungtu, Pathian duhdan ih nungtu, nehtu, amah thawi rorel vetu kan si theinak dingah le Johan bangin Bawipa Jesuh rung ṭum aw, Amen, rung ṭum aw, ti ve theitu kan si thei dingah Pathian in kan zaten thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Lungawi.